IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingke ni Police Lieutenant Sian Bugawisan, opisyal Tilawag City Police Station nga agtuloy ti panagbantay da kadagiti pagadalan iti syudad Tilawag. Kunana nga ada dagiti sagdudwa a personel ang nakapwesto kadagiti pagadalan. Ibatad na akadwa da dagiti kameng ti BPATS can force multipliers. Dadigiti kakadwa tayo nga agyan iti eskwela during the pagserkan ay pinagsisir ti estudyante kinti pinagruwar ti estudyante. Ay kwas digiti pamalagip mi digiti agibonong kam ti flyers kahit adanto ti ikwami nga digiti pamalagip to iti eskwela in karaman digiti kwan digiti DepEd kasi nakaalarma DJ ko anytime that ada mapasama ka kasjay dati ket halang PNP apo parents yo digiti parents da digiti barkada da barangay officials amin government kwan ang dapat ket agtitinulong regarding kadeta. Sagon ken kuana ket nabintas launay daytoy nga akdang tapno ni kasta ket mabawilan pa iti agkating class ken para kakabel iti ruwar ti pagadalan dagiti ubing inlayo na nga awan pa iti na-record ang panagdidinangran ken bullying iti ruwar dagiti pagadalan abang bantayan da mangnamnama nga agtultuloy kuma akastoy dagiti pagadalan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.